Stjórnmál er listgrein og við erum listamenn. Við erum nú tæplega 8 ára gamall flokkur. Við erum elsti nýi flokkurinn á Íslandi. Við erum búin að sýna bæði að við höfum dugin og styrkin til þess að standa á okkur storma sem hafa sökt öðrum flokkum og við höfum sýnt að við eigum erindi í íslensk stjórnmál. En þessi flokkur laumaðist líka til þess að meðan enginn var að fylgjast með til þess að slíta barnskónum og smám saman höfum við greitt úr helstu vanköntunum í skipulagi flokksins og þótt að sjöðu þetta eitthvað í land enn þá erum við búin að koma á ákveðnum stöðuleika. Sumum mislíkar vitanlega þetta hugtak stöðuleiki tengjan við stöðnun en þótt að það sé stöðuleiki inn á við svona homeostasis, þá ekki þar með sagt að verkin hafi staðnað út af við og þvert á móti. Pyrrðar hafa gjörbreytt umræðinni á Íslandi. Hugmyndir sem þóttu beinlinni skalnar fyrir örfáum árum eru þykja núna svo sjálfsæðar að íhaldsamari flokkar þurfa eða gigantísku pólitísku kapitali í að réttlæta andstöðu sína við þær. Borgarlaun, afglæpavæðing vímöfna, gagsa í ríkisvexri, vernd á friðhelgi einkalífsins, öflugt nýsköpnarumhverfi, sjálfvirkni væðing, stytting vinnuvökunar og fleiri atriði sem að Píratar hafa sett á oddinn eru ekki lengur einhverjar útnára hugmyndir klikkaðara anarkista, heldur eru þær orðna mainstreams hugmyndir sem að bíða bara útfærslu. En þrátt fyrir þetta þá erum við ekki mainstreams flokkur. Við höfum aðeins fáast með árunum, en pönki lifir. Sama hversu mikið aðrir flokkar taka upp okkar hugmyndir, jafnvel oft án þess að skilja þær, þá höldum við upp í siðgæðis viðmiðum sem að öðrum finnst óþægilegar. Hvort sem það Dóra Björt að heimta skýringar á undarlegum viðskiptakjörningum borgarfulltrúa eða Þórhildur Sunna að rekja upp magnaði yfirhylmingu og misnotkun uppreistar æru, eða Björn Leví að trilla forsætisnefnd með því að halda því til haga sem máli skiptir og ekki því sem skiptir engu máli. Þá höfum við skapað okkur sess sem flokkurinn sem er fullkomlega útreiknanlegur þegar það kemur á grundvallar hugmyndafræðinni, sinni, en á hátt sem gömlu flokkanir, gömlu valdhyggju öflin, hafa enga leið til þess að verjast. Og þóttum við séum kannski búin að færa Overton gluggan til í ýmsum málum, þá hefur hann færst í aðra átt í öðrum málum, því miður. Samfélög út allan heim eru orðin pólæri, heift í stjórnmálum fyrir vaxandi. Það mikilvægt að við áttum okkur á því að þessi heift skaðleg. Sömu stjórnmálumenn hafa virkjað þessa heift í sína þá. Notana til þess að öðlast völd og notana til þess að gera heiminn verri. Því mikilvægt að Píratar standi ekki fyrir heift, heldur kærleika og noti sína hugmyndafræði opið og frjáls samfélag til þess að eiga samtöl, kynnast fólki, skilja þeirra aðstæður og vonandi hjálpa stað við að gera heiminn betri. En heimurinn hefur ekki verið auðveldur staður til að búa í undarfærið. Heimsfaraldur COVID-19 hefur afhjúpað mikla veikleika í mannlegum samfélögum. Faraldurinn hefur sýnt að svo kallaðir sterkir leiðtogar eru síst færir til þess að lýsa vandamál. Meðan að samfélög sem stunda samhjálp og bera virðingu fyrir vísindum og þekkingu þau standa sig betur. Án sterkar alþjóðlegar samstöðu og samvinnu þá þetta algjörlega gagnslaust. Meðan íhaldsöflin eru að grafa undan mikilvægum alþjóðastofnunum og borð við alþjóðaheilbrigðismálastofnunina, þá vinnur vísindasamfélagið þakkalítið, vanfjármagnað og flókistarf við að þróa bólefni, þróa lækningaraðferðir og reyna að koma öllu mannkyninu í gegnum þetta. En COVID-19 ekki eina váin sem við stöndum frammi fyrir. Magn koltvísýrings í andrúmslofti jarðar fer ennþá hækkandi, með afleiðingum sem eru löngu hættar að vera fræðilegar. Stærri og alvarlegri skógareldar, meiri og alvarlegri eyðimerkurmyndun og svo margir fellibylir að stafrófið kláraðist snemma í september á þessu ári. Allt hjal stjórnmálamanna að snúa við loftslagsbreytingum eða jafnvel stoppa loftslagsbreytingar hefur skilað engu enn sem komið er.
hefðbundnir stjórnmálflokkar þora ekki að taka þær erfið ákvarðanir sem þarf að taka. Og ég held að þið geta það ekki. Það sár vöntun á alvöru umhverfisverndaflokki í Íslandi og ég legg reynda til að Píratar sé sá flokkur. Við erum með bestu loftslagsstefnuna, við höfum lagt fram öflugan grænan sáttmála, við höfum unnið mikla vinnu í átt að sjálfbærni í Reykjavík og Borg og víðar og fyrst og fremst þá skiljum við að litlar hugmyndir skila engu. Plastpokabann og friðun kerlingafjalla eru virkilega fín skref og góð fyrir sálina og jafnvel kannski góð fyrir umhverfið, en þau munu ekki bjarga okkur frá stórfelldu stofnhruni, hækkun sjávarmáls og verulega skerðingu á getu jarðarinnar til að bera líf. Það eru auðvitað ótal önnur málefni sem þarf að taka fyrir, sum eru ennþá útnára hugmyndir klikkaðara anarkista, en hafið einhver áhyggjur. Þetta kemur, ræktað kjöt kemur, regluverkum gervigrindir kemur, nútíma samgöngumálar mótar og hver veit, jafnvel nútíma væðing á landbúnaði, þetta kemur allt saman. Það þarf bara að finna þetta til, finna réttu aðferðina og undirbúa þetta og við þurfum að halda áfram að vinna þá vinnu að gera góðar hugmyndir sjálfstæðar. Hér smá uppskrift að framtíðarstefnumótun Pírata. Takið góða hugmynd sem mun bæta mannlegt líf og tífaldið hana. Og tífaldið hana aftur. Og aftur. Og haldi áfram að tífalda þangað til hún nær yfir allan möguleika yfir því að hjálpa öllum allstaðar. Og einfaldi hana svo. Og aftur. Einfaldi hana þangað til að jafnvel miðflokksmenn geta skilið hana. Þá komin framtíðarsýn sem að þess virðið eldast við. Framtíðan nefnilega það sem við gerum úr henni og Píratar hafa frá fyrsta degi talað fyrir upplifur í framtíðarsýn. Stundum örlítið flókinni og stundum svolítið fjarlægari, en alltaf góðri. Og við sameinum það besta úr kaldri kerfisugsun og hlýri manngæsku og það það sem skiptir máli. Við skiljum að hegðun kerfisins endurspeglar raunverulegt hlutverk kerfisins og við veljum að breyta hegðunni í átt að betri niðurstöðum fyrir alla. Í komandi kosningum ári þá tækifæri til að koma sér ríkisstjórn og leiða Ísland. Og þá mun ekki duga að hafa bara fallegar hugmyndir. Þær verða að vera raunhæfar, þær verða að vera framkvæmanlegar og þær verða að virka saman við samfélagsgerðina eins og við tökum við henni. Það má búa sig því að haustu 2021 verði uppgangsár í hagkerfinu ef það komið bólefni við COVID-19 á þeim tíma. En það má líka búa sig því að samfélagið verði á margan hátt í sárum og faraldur stríðið verður ennþá í ljósu minningu. Að taka við á þeim tíma spennandi ef við mögulega getum það, en það ekki endilega auðvelt. Það mun reyna á samheldin okkar á þeim tíma og þótt við séum æðislega frábær flokkur, þá hættir okkur stundum til að gagnrýna hvort annað mjög miskunnarlaust. Ég á ekki vona því að það breytist, en reynum að vera duglega hrósa og þakka og styðja og efla hvort annað líka og treystum hverju öðru til þess að gera það rétta, en litum líka dóngrindar þegar við erum ekki alveg viss. Ég hef ákveðið að gefa ekki kost á mér í næstu kostningum og ástæðan eru margar, flestar kannski persónulegar, en það ekki vegna þess að ég hafi mist trú á stjórnmálum eða þessum flokki. Þvert á móti treysti ég því að þessi flokkur sé sterkari nokkru sinni fyrr og tilbúin til þess að takast á við risavaxin verkefni í komandi framtíð eins og að leiða ríkisstjórn. En ég vil hleypa öðru fólki að. Ég verð alltaf til taks, þið viti hvar þið náði ég mig, ef þið þurfið eða viljið mér einsýn. En ef ekki, gott og vel líka, það má. En ef við trúum á líðræði og við trúum ekki á fáræði og við trúum ekki á auðræði eða alræði, þá felur þessi trú í sér að allir í samfélaginu þurfa að standa eins og eina til tvær vaktir fyrir lýðræðið. Það þarf ekki alltaf að gera það nýr á Austurvelli. Það eru margar leiðir til þess að taka þátt. Ólíkar leiðir, það er hægt að taka þátt í starfi stjórnmálflokks, það er hægt að vinna verk með sjálfbóðaliðahópum og annað. Það er hægt að vera í sveitarstjórnum. Allt þetta skiptir máli, öll þessi hlutverk skiptir máli. En ég fer að klára mínu vaktir í bili eftir tæft ár og
það bara fínt, þá fer ég að gera öðru hluti á öðrum vettvangi. En næsta árið fer auðvitað í að skila af mér eins góðu verki og ég mögulega get og ekki síst að þjálfa aðra pírata til þess að taka við. Það ári kosningar. Það margt sem þarf að gera. Þingflokkurinn hefur sem áður sett mjög mörg mikilvæg málavattinn sem að farið svolítið yfir í gær og við erum að hreyfa nálinna í rétt átt. En þetta verður skrítið haust. það bara alveg ljóst. Og það mun ekki komið veg fyrir það að píratar halda áfram að gera það sem við gerum best, að standa vörðum borgaraleg réttindi, að kalla eftir upplýsingum og að leggja grunna framtíðinni. Meðal þess sem að píratar munu beita sér fyrir á næsta þingi, sameinar þetta allt saman. Við munum fara fram á það að verði gerð úttekt á þeim aðgerðum sem gripið hefur verið til vegna koronaveiru faraldursins. Þríeykið svokallaða hefur sjálft kallað eftir því að það verði rýnt inn í inngrip stjórnvalda. Inngripin í líf fólk sem að hafa í rauninni haft ótrúlega víðtæk áhrif á líf fólks út um allt land. Það þarf að skoða þetta frá flestum hliðum. Ekki til þess að finna einhverju sökudólga ef eitthvað hefur farið úrskeiðis, heldur til þess að við getum lært af þeim mistökum sem mögulega hafa orðið og viljum auðvitað svara því kalli að gera grein fyrir aðstæðum þannig að við getum verið betur undirbúin næst þegar að reynir á. Við gerum dregið lærdóm af þessum hremmingum og nýtt lærdóminn fyrir framtíðina ef og þegar við lendum aftur í einhvers konar svona stöðu. Eftirlit með aðgerðum stjórnvalda nefnilega alltaf mikilvægt líka þegar maður þeirra skoðanar að stjórnvaldið hafi staðið sér vel. En stjórnmál eru listgrein og við erum listamenn. Listin að taka framsæknustu hugmyndina sem í boði, setja þær í hendur besta fólksins sem finnst og láta þær móta samfélagið á hátt sem leiðir til velfarnaðar. Verkefnið sem við stöndum frammi fyrir stórt, umfangið skýrt, markmiðin ljós, þannig að það ekki hægt inn að bíða. Drífum í þessu. Takk.